Welcome dosto. Ekbar helung humai. Ei mamare anya. Ikke boi age segarot. Ikke lamelong gari. Ikke sunibong ede hi hobar sai. Ei ikke amar je iye icchon tara hoda batta hodon. Ibe olode amar iyo. Te ekka hi mane hi ma dagim na hi dagim do hobor no pangor, te ekka hissu hobar saj tui ba ecche. Holade noi. Hissu hobar saj ba. Ei mondire no bilai sinte gorongotte ami hono joro dinno ejer. Hi obosta obo mor? Mane rugi eleyo, emergency rugi eleyo, sijje guri no parim. Seni hongotte ai hono te aro ecche ekko bhante ecche. Bhante ene holode te teyo ene jagat 2000 tenga di jeye teyo. Te hoide mondiren aro arale dele osubide no obo, je sagor manye dibek hi. Oi, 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 hono osubide no obo. Te mui honge bhante ikku do tui sidukko pilar dine mane mondiren ara baje duor. Judi ada bodot oddong guri thegi thai di oi. Te hoide sekke no tebo, sekke je te dhormo iye mane bekkune puri udi thibak. Siduk guri holo bhante. Mane atte atte, mane ekka buk doro guri dede ai. Oi, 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 doro dine sinde mondire. Hintu te, o, accha, accha. Hitte sindi, hitte. Na, na, sindi. Sob somoi sinde thai mor mondire. Oi, oi. Mane, o, accha, accha. Mane arebong do arebong ikkunu. Judi ada podo judi thegi de adi oi, sara no uri uri, oddongo uri. Oi, oi, oi. Sen ekkan monot duk. Toro osubide o. Te bhante hoide side no guri sini. Accha. Judi ariye dele mondir do Buddho dhormo iye. Accha. Ariye dele je te sot ek dagi puri udi bek diye thibak. Mondiro belai. Oi, oi, oi. Dhormo nange so jana suna ole, o? Oi, oi, jana suna ole aro so osubida guribak. Sidi guribe de ai bhante. Oi, oi, oi. Ekkena buk doro oide ai moro te, se hodani mane, sedekke gom pede tal hodani. Se bhantebo huttun hissu pijen nw goroj tui ba Donisurattun, o, nangan pijen nw goroj, o, bhantebo nangan? Accha, accha, Donisurattun, o, accha, accha. Direct suninei mane icche de ai, o? Oi, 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 oi. Osubide mor dokken hi sini sai icche. Te osubide denei te settoman mane buk doro hoda hoi gelo de ai. O, jaga 2000 tenga guni de taiyo. O, accha, accha. Aro onyo onyo mondirot bhanteunottun phone guri guri te bhanteunore hobo iye hodani. Oi, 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 janebo, o. Te ikke ghotonan oyede de, mane hi karone mondir tulobo ba hi aso biso tor bisoye ekka hobar hono hissu saj, ba hi osubide rog bedi ba hi somossa ekka judi hobar sele ekka dol oide ai de. Oi, oi, oi. Hi ghotona, hingine dekko to kahini ekka tor hi, hidikke guri ai. Sini olode buju. E daru dhormo yo more, mane Buddho rup dhorine eniye. Darugun more sine di jani muiyo nang no pang. Accha, accha. Agattun dhuri o? Senotte muiyo tulo pore darugun. Accha, accha, accha. Edai mui nango no pang, mane sine di jan. Accha, accha, accha. Se rule dhorine togene mui ani pang oi. O, accha, accha. Mane hon rukkonot hon darugun dim. Sen tara degei dibek more hoi dibek. E se doge doge sidi guri mui anongor. Accha. Senotte manye sinileyo tuli no paron. O. Senotte muiyo lage. Accha, accha. Darugun na hitte nangan no pang mui. Okay. Judi daru thalikko donge manyore mui darugun nangan no pang, hi tulibekkoi tara. Oi de, oi de. Te more do sini di jan. Pholona rukkonot ei omukkun darugun. Lagibo, o? Sen lagibo. Gorom dibe ole gorom dibe bo sidi guri hoi di jan. Accha, accha, accha. Mane Buddhore do haje tare do ami idikke guri hono no debong, lagot no hebong. Sidikke guri deye lagot pedo sob jon nei. Honna lora sidikke manujo nei pritibit. Te siyen olode Buddho rup dhorinei te mane mollo hoda hoi jai di ai. Accha, accha. Seni pottome na sobone? Sobonot. Sobonot, sobonot. Accha, okay, okay. Eyanor uddesho ninei tui ja paros loi dibe. Saccha mone. Saccha mone. Je jedok pare. Je jedok pare ai. Te ta poredi aro iya je pare dalle hoide, iya golle dol obo. Iya mane, iyan do iyot iye obo. Mondiran obo. Te goi hatto do Buddho un thebakke sigun do uro habot tha poribo. Te samnedi do batti jale tha poribo. Te ekkan sannye guri baranda ekkan lamele dol obo hoi jeyede ai. Accha, accha. Mane siyen do forest kaledi obo aste aste ikke. Amar olode main uddesho olode hi je mane prothome age amar mondiran age clear gorana dorkar. Erpore baranda ba iye ja siyen poredi bobissote amar siyen dega jebo. Age hintu amar mondiran dorkar, o? Accha, accha. Oi, oi. Ei to, 7.5, 7.5 gurine mane maba oye ni. Te mabine mabi, te bhante te. Accha, hi mane iyan jagan maba oye de nahi na sa oye de? Hondo gurine mabile obo ai, gacche gurine ai. Te hoide bhante hoide poji mukke golle gom obo ai. Edokkon hoda holong ami taralloi. Te ikko bile bhante ecche, te tarare asprason di je mane ja hissu horso lage ba hi osubide ole te help guribo, sahajjo guribo, se hoda hoi jeye tarare. Ei je bektigoto already ejjon manuj aro ebak prai somoy ejon, ebong ki prochur manje upokar padon ittun. Te ekke mondir tulona ei je borsokal ebo, sei somoyot to te seba jotno gorode ekka hosto obo. Senette bile prai manuje mane iyot je je mane help guribar san, dan dokkine dibar san, 1 tenga parok, 2 tenga parok, dibar mane hojoli gora or. Ebong ki address-an tomare ligi di obo. Toledi video holedi address already do agey do mui se video bot dong tomare, bap bhei lok, ekke aro di obo. Onek durottun ei ei ta idu enei sikitsa goronni, sahe Mizoram, Arunachal idu, iyen mui social media through di tomare janoni dongor ei suhoboran. Judi je je ei video bo dego, bap-bei lok, ma-bon lok, jidu theda sot video bo ekka share guri do bej se bej, jahate manye hobor pan para. Onek manuje hosto poresani bugodon, tomaro ekka punyo bhag lobar sujukko di or.